Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Pada pengajian yang lalu kita mempelajari peristiwa perang Bani Mustalik. Nang di akhir daripada peristiwa itu diantaranya masuk Islamnya pemimpin daripada Bani Mustalik itu sendiri, yaitu Al-Harits ibnu Abi Dirar, dan dikawini oleh Nabi anak beliau, menjadi ummul mukminin, yaitu Sayyidatuna Juwairiyah bintul Harits. Dan ketika pemimpinnya kemudian anak daripada pemimpinnya masuk Islam, maka banyaklah daripada Bani Mustalik itu nang umpat masuk Islam. Tetapi di dalam peristiwa itu ada peristiwa ulang, ada kisah di dalam kisah. Yaitu diantaranya yang pertama peristiwa yang menyebabkan turunnya ayat-ayat di dalam surah Al-Munafiqun, yaitu kisah daripada Abdullah bin Ubay bin Salul. Nang bermula daripada pembicaraannya mencela Rasulullah dan sahabat-sahabatnya, lalu bahkan niatnya karena untuk mengusir Nabi dan sahabat-sahabatnya dari Madinah, karena sudah sampai ke Madinah. Lalu disampaikan oleh orang yang mendengar orang beriman, yaitu seorang pemuda yang bangaran Zaid bin Arqam. Lalu ketika dipanggil oleh Nabi, ya ketikanya tahu bahwasanya sampai sudah pandirannya tadi, lalu datang kepada Nabi, lalu mendustakan Zaid bin Arqam. Ulun kalau ada ucap itu malah nang sedih jadinya, nang menyampaikan ini ulun hendak memedahkan kebenaran malah dianggap jadi penjahatnya. Jadi kadang-kadang memang bisa terbalik ke itu fakta. Seorang nang bujur jadi salah, nang salah jadi bujur. Inilah sulitnya apabila ada orang nang pangaramput. Ya kalau masalahnya kan gitu. Ya kan ini bujur harus mengakui kan ada salah, ada ini tada. Malah nang tatuha ini pada itu karamputnya aja aku kadeda kan, maka orang bisa percaya lawan nang tuha ini, lalu nang anom ini nang saraba salah. Cuma Allah Ta'ala akhirnya menurunkan ayat-ayat di dalam surah Al-Munafiqun. Itulah nang membebaskan Zaid bin Arqam. Jadi syukur alhamdulillah, artinya Allah menurunkan, maka terbuktilah bahwa aku bujur dan Abdullah bin Ubay bin Salul nang dusta. Kayak itu kesimpulannya, bahwa bujur Abdullah bin Ubay bin Salul itu apa? Mengucapkan kata-kata itu tadi, mengucapkan kata-kata yang kasar kepada Nabi. Di antaranya, apabila kayaknya kita masuk ke kota Madinah, orang-orang nang kuat, orang-orang nang mulia akan mengeluarkan orang-orang nang hina. Maksudnya inya bubuhan munafik itu dianggap orang-orang mulia, kayaknya kita usir Rasulullah. Yaquluna la irja'na ilal madinati la yukhrijanna al-a'azzu minhal adzal. Mereka berkata, kalau nanti kita kembali ke Madinah, maka orang-orang yang kuat akan mengeluarkan nang hina. Lalu dijawab oleh Allah, dipadahkan itu bujuran, artinya ada nang berucap kayak itu. Walau Allah kada menyebut siapa-siapa, cuma orang pahamannya sudah mesti itu perkataan Abdullah bin Ubay bin Salul. Dan disambung oleh Allah, walillahil izzatu walirasulihi walil mu'minin walakinnal munafiqina la ya'lamun. Ujar Allah, nang mulia itu, kemuliaan itu walillahil izzah, kemuliaan itu milik Allah, wali rasulihi, dan milik orang beriman, dan milik rasulnya, walil mu'minin, dan bagi orang-orang atau milik orang-orang beriman. Jadi kada nang kemuliaan itu karena nang lain-lain itu. Kada kemuliaan itu adalah milik Allah, milik Rasulullah, dan siapapun nang beriman lawan Allah, lawan Rasulullah. Jadi kita sudah yakin aja bahwa kemuliaan itu andaknya di dalam iman, kayak itu aja. Itulah kemuliaan itu andaknya di dalam iman, bukan di dalam yang lain.
bukan di dalam banyaknya harta, bukan di dalam kekuasaan, bukan di dalam popularitas terkenal dan sebagainya. Jadi barang siapa, ujar Sayyidina Umar Ibn Khattab, barang siapa, kita ini adalah satu kaum, kita ini adalah satu kaum yang dimuliakan oleh Allah dengan iman. Jadi nampak kemuliaan kita, aku ini mulia karena aku beriman, itu mantap-mantap di hati kita. Seapa aja hebatnya bila kada beriman, itu mulia zahirnya benar aja, mulia nang kosong, mulia nang karamput, mulia palsu. Mulia nang asli adalah ketika orang beriman, walau kada berisian harta, walau kada berisian pangkat, walau dihina akan orang. Nah lalu ujar Sayyidina Umar tadi, kita ini adalah satu kaum yang dimuliakan oleh Allah dengan iman. Maka barang siapa mencari kemuliaan dengan selain itu, maka dia akan dihinakan oleh Allah. Dan artinya kita ini sudah diberi kemuliaan dengan iman, masih kada puas hendak mencari kemuliaan lain lagi dengan jalan macam-macam, jadi hina kehabisan. Nah, dan itu bujuran artinya itu, dan kayak itulah keadaannya. Jadi kita sudah cukuplah dengan kemuliaan iman. Dan Allah memadahkan walillahil izzatu, kemuliaan itu milik Allah. Dan lalu ketika milik Allah akan diberikan Allah siapa? Artinya Allah nang ampun kemuliaan, maka siapa nang hendak dimuliakannya jadi mulia. Dan dipadahkannya wali rasulih, nang akan dimuliakan Allah pertama rasulnya, kemudian walil mu'minin, dan orang-orang beriman. Walakinnal munafiqina la yafqahun, akan tetapi orang-orang munafik kada paham. Orang munafik kada mengerti nang kaya itu. Dikiranya tadi kemuliaan tadi di pangkat, jabatan, kehormatan nang kaya itu. Nah, kemudian ada peristiwa nang kedua. Ini pun terjadi di tengah perjalanan. Jadi sesudah terjadi peristiwa, bermula kan daripada terjadi perselisihan antara seorang mantan budak daripada Sayyidina Umar beserta mantan budak daripada Ansar. Lalu terjadi perselisihan yang akhirnya bisa didamaikan, tetapi gara-gara itu keluar ucapan Abdullah bin Ubay bin Salul tadi. Lalu akhirnya Nabi menyuruh berangkat supaya jangan diperpanjang lagi masalahnya. Karena menyelawas kena ini berpandir kayak ini mengomentari, ini menambahi, ini makin panas-panas saja. Jadi lalu Nabi walaupun hari papanasannya itu berangkat. Nang kada biasanya tadi tuh perjalanan itu biasanya kamarian atau sanja, hanya ini tulak, ini siang itu masih panas sudah sulak. Dan kada memandakan kecuali memang perlu gasan sambahyang atau kauyuhan hendak makan dan minum, ataupun ada hendak bekamih, ada hendak bahira, di situ aja bemandak. Lain daripada itu kada ada lagi bemandak dalam artian bemalam guringan, betajak kemah. Kaya itulah sampai malam hari. Jadi ketika sudah hendak sambahyang malam hari hanyar bemandakan. Bemandakan tadi napa ya sambahyang jamat takhir misalnya atau jamat takdim, kemudian nang mana hendak makan, kemudian nang mana hendak makameh hendak bahira, istirahat diberi waktu 1 mat. Nah lalu istirahatanlah, ada nang sambahyangan, tadi ada nang betuntung sambil ada hendak makan, ada nang macam-macam lagi keperluannya. Nah pada waktu itu Siti Aisyah radhiyallahu anha itu umpat di dalam rombongan. Siti Aisyah itu kebetulan menang dalam undian. Nah jadi saban kalian Nabi hendak tulak bepergian nang jauh, itu Nabi mau undi, bini-bini sidin diundi. Lalu siapa nang keluar ngarannya, itulah nang dibawa. Jadi di luar daripada giliran nang biasa. Kalau nang biasa itu saban malam saikong samalaman saikong. Kecuali Siti Saudah itu memberiakan gilirannya lawan Siti Aisyah. Jadi apabila 9 malam itu 2 malam di rumah Siti Aisyah, Siti Saudah itu kada dikumpuli lagi atas keinginan Siti Saudah seorang, karena merasa sudah tua. Nah, jadi sudah tua hendak beribadat aja lagi, lakon kada tapi berminat lagi. Kalau jadi kada tapi kapingin apa lagi ulun wahai Rasulullah hendak beribadat aja lagi lah. Ulun kada tapi kawal lagi juga malayannya sudah lawas juga kada haid lagi. Nah amun pian izinakan, cuma ulun minta sabuting aja, ulun jangan ditalak, karena ulun hendak jadi bini pian mulai di dunia sampai ke surga. Nah itu pulang hebatnya Siti Saudah. Nah lalu diberiakan giliran lawan Siti Aisyah.
Jadi dan disitulah tadi 2 malam Siti Aisyah itu atau gilirannya seorang, giliran Siti Aisyah seorang, lawan giliran Siti Saudah karena mesti Nabi bermalam di rumah Siti Aisyah. Ada penang lain sama malaman seorang. Nah, tetapi kalau Nabi bepergian itu kan dihitung lagi, diistirahatkan dulu giliran siapa karena sambungannya yang datang bepergian pulang. Nah, adapun untuk bepergian itu diundi dan tak ganti-ganti nang kana. Nah, cuma kebetulan nang peperangan Bani Mustalik itu nang kana giliran Siti Aisyah. Nah, lalu pada malam hari tadi sesudah perjalanan seharianan sampai hari malam, landung malam, lalu bemandakan sembahyang Isya, sembahyang Maghrib, kemudian ada nang makan. Itu Siti Aisyah itu turun daripada sakadup. Ngarannya sakadup itu adalah pengarnya panutup di andak di atas unta. Jadi ada kayak rumahan halus. Nah, di atas unta diikat di situ. Lalu turun, lalu hendak qadha hajat, hendak membuang hajat, dan bibinian itu biasa mesti jauh. Kada hendak parak itu supan, jadi mencari tempat yang jauh, berjalan sampai kada kalihatan lagi, hanyar qadha hajat di situ. Nah, imbas sudah tuntung, bebuliklah Siti Aisyah. Nah, lalu urusan sembahyang macam-macam, lalu berbuat pulang ke dalam sakadup tadi. Nah, imbas sudah berbuat ke dalam sakadup, hanyar taliyati, sekalinya kalong sidin lapas. Nah, jadinya bibinian itu bang tadi tah bakal. Maka ada nama madahkan ini kalongnya ini pulang injaman. Kada pangan mainjam, kada pangan diinjami kayak itu tah. Jadi ada dang sanak Siti Aisyah bibinian juga melihat ading hendak tulak memaculakan kalong memakayakan gitu. Nah, pakai ampun kok rupanya biasa mulai bahari le bayi injaman kayak itu tah. Jadi diinjami oleh dang sanak seden nang bibinian juga. Nah, ada permatanya kayak itu tah, permata dari negeri Yaman ya, permatanya tah akik Yaman lah sejenisnya tah. Ada tahu emas kah perak rantainya atau kada tahu hasil tadi rupanya tapacol waktu qadha hajat tadi. Nah, lalu sudah pada berbuat sudah kah kasakadup tadi tah, lalu turun pulang sakadupnya diturunakan dari unta beandak di tanah. Kemudian babulik. Nah, di waktu babulik inilah orang dapat datang perintah dari Rasulullah, ayo berangkat, siap-siap berangkat pulang. Nah, kayak itu tak. Nah, lalu di orangnya aja banyak, 6 sampai 8 nang maangkat, kan barat, sakadup. Nah, jadi lalu diangkatlah oleh laki-laki nang ada di situ sekitar orang 6 atau 8 tadi, lalu dipasang di punggung unta, lalu dikarot. Imba itu berangkatlah dan mereka kada tahu bahwa Siti Aisyah belum berbuat. Karena ujar Siti Aisyah, terutama Siti Aisyah, seorang pertama Siti Aisyah masih anom. Siti Aisyah masih anom. Waktu itu sekitar 13 atau 14 tahun umur Sidin Hanyar. Kemudian kurus. Nah, jadi anom kurus pulangnya, ada jenang anom tapi lama. Ada ini anom besar kurus, jadi kada karasaan, kada ketahuan, apalagi nang mangkat banyak pulang. Mengangkat orang berdelapan misalnya mengangkat tak, atau berenam boleh, jadi sabalah itu bisa bertiga bisa berempat kayak itu tak. Jadi antara itulah tadi tuh nang ini nang mengangkat andak ka punggung unta, lalu itu dikarut ke bawah parut unta kayak itu. Nah, masing-masing jatahnya berempat tadi, 4 puting talinya dikarotakan. Nah, ini menyorong ke sebelah mengarut, nah ini ke sebelah mengarut. Anu hasil kada ada nang tahunya, kada ada nang mangiranya bahwa Siti Aisyah itu, karena bahkan mungkin ada nang melihat sudah berbuat tadi aja, cuma kada melihat lagi bahwa Sidin turun pulang. Nah, lalu Siti Aisyah tadi cari di bakas nang tadi seorang qadha hajat tadi, lalu dapat. Sudah banyak dapat dipasangnya pulang babulik. Sekali babulik napa rombongan sudah kada ada lagi. Dan sudah dan kada apa Siti Aisyah itu langsung jadi aku berbahaya di bakas tadi, di bakas keandakan sakaduk tadi ta. Karena aku yakin aja apabila kena orang bemandak lalu kena melihat di tempat aku kada ada, mesti kena ada nang babulik mencari. Dan nang salah sabujurannya napa ya, diantaranya kesalahan kan juga nang maangkat tadi kada memeriksa lagi pulang dah. Jadi sudah lalu barabalah hanyar bemula larut ujar Siti Aisyah, aku taguring kok tiba-tiba datang seseorang. Nah, seseorang nang ini memang selalu pandudian di belakang rombongan, ditugasakan oleh Rasulullah, ngarannya Sofwan ibnu Mu'attal. Sofwan ibnu Mu'attal ini selalu berdudi di belakang sejam atau setengah jam di belakang untuk mengontrol kalau ada barang-barang nang tajicir.
Daripada orang baiman ini bila nyada nang tagugur inya tukang IPE. Karena bila sampai bemandak jadi 1,5 jam atau sajam orang bemandak datang ibanya sudah datang karena dibagi nih ampun siapa barang siapa merasa kehilangan dompet ya misalnya HP ada kunci sepeda motor ya kayak kita masih telah cuma itu kada dapat ngajaman itu anwal hasil inilah tugas babaya melihat ada orang berebah tadi di Parake. Babaya melihat itu Siti Aisyah pun takajub juga mencangangi pinandulah Sofwan ibnu Mu'attal ini karena walaupun waktu peristiwa ini itu sudah turun ayat hijab. Sudah turun ayat hijab artinya bibinian sudah wajib bertutup. Tetapi Sofwan itu pernah hilang ke rumah Rasulullah, pernah masuk ke rumah Rasulullah, itu pun beimbai juga lawan Rasulullah. Ada satu perempuan dan waktu itu di zaman masih belum wajib bahijab. Jadi pinando lawan Siti Aisyah. Ketika melihat itu Siti Aisyah itu nang dibaca oleh Sofwan itu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kayak itu aja tuh. Takajud artinya bini Nabi maka tak tinggal. Nah langsung inya turun daripada unta lalu dilukupakannya untanya ditarik talinya lalu belukup lalu bepaling. Artinya Sofwannya bepaling supaya Siti Aisyah naik dan kadada terjadi percakapan apa-apa walau satu kata. Cuma pahamannya sudah jadi banyak dilipat tangannya unta itu taduduklah untanya dijejak lawan batis tangannya tadi supaya jangan berdiri lalu membelakanglah Sofwan. Lalu maksudnya membelakang supaya jangan melihat Siti Aisyah naik kalau batis terbuka kan enggak itu tuh amun naik ke jadi jangan dicangangi amun bibinian naik ke motor. Ini gak sandalakian atau inya hanyar turun dari motor jangan dibuka akan lawang tapi mencangangi benar kalandaunya kada boleh haram. Apalagi landaunya bebelang-belang juga pulang lah. Awal hasil tadi bepaling kada manet banyak sudah naik Siti Aisyah dilapas lah pulang batisnya mantok dijejak tadi berdiri ditarik talinya berdiri lah pulang unta lalu berjalan. Cuma karena Nabi tadi kada ada bawa guguringan sama malam itu maka hanyar bemandak parak subuh atau sesudah masuk waktu subuh. Jadi kada mau bertamuan kada bertamuan aja taruh saja sampai subuh. Nah, subuh itu sedikit lagi di luar kota Madinah. Jadi parak sudah sampai ke Madinah. Lalu orang bermandakan hendak sambayang subuh atau bersiap-siap sambayang subuh. Lalu nang mana tadi hendak istirahat, hendak bakamih behira pulang. Nah, ketika orang istirahat itulah datang Sofwan sedang menarik unta nang di atasnya ada Siti Aisyah radhiyallahu anha. Nah, nang pamulaan melihat ini, nah ini pulang permasalahannya nih. Abdullah bin Ubay bin Salul dan kakawanan. Nang melihat ada orang datang berdua, bibinian lawan lalakian berjalan batis menuntun untanya, bibinian di atas. Badilihatnya Sofwan bin Mu'attal. Orang muhajirin juga adalah Sofwan kemudian napa tadi? Siti Aisyah di atasnya. Nah, lalu keluarlah kata-kata Sofwan ma'a zaujati sahibikum nya kayak itu aja menyambat Nabi itu kada mau menyambat Rasulullah itu jah bini kawanikam dah. Maksudnya bini Rasulullah jawanya menyambat kayak itu bini kawanikam dan lawan Sofwan bin Mu'attal. Wallahi demi Allah. Nah ini kata-kata Abdullah bin Ubay bin Salul. Wallahi ma najat minhu wala naja minha. Nah itu kata-katanya. Demi Allah, ma najat minhu tidak akan selamat bibinian itu kalau sudah terkumpul lawan lelakian ini. Dan kada mungkin kawa menahan diri tidak akan selamat laki-laki ini kalau sudah terkumpul lawan bibinian itu. Nah itu fitnah nang diucapkan. Artinya bibinian baik rupa kayaknya masih anom kayaknya lalakiannya anom kayaknya juga masih pemuda gagah ada harapan tahan ma'rif
Itu aja Bang kata-katanya dah. Cuma kan paham aja orang sudah tuh. Mesti artinya menuduh luar biasa, tuduhan yang luar biasa. Nah, lalu itu tersebar berita itu tuh dari mulut ke mulut tadi tuh. Ada apa ini? Maka Tadudi datang berdua ini. Dan kada nang mancek mari ceknya tuh kada ada lagi juga. Cuma dari situlah. Nah, lalu pandiri ini bertambah karena kan biasa sudah tuh bila sudah mulai. Nah, kemudian lalu kembalilah mbaknya sudah tuntung sampean, Rasulullah pun kada tahu kisah juga asalnya dah. Jadi sudah tuntung sampean, ayo jar nabi kita tarusakan pulang. Berangkatlah sampai kada lawas sampai ke Madinah. Lalu masing-masing lah sudah bulikan ke rumah masing-masing. Cuma di antara peristiwa ulang belah nang terjadi pada waktu itu, sejak saat itu sampai kurang lebih sebulan. Itu kadada turun wahyu. Jadi disitulah di saat gempar-gemparnya peristiwa ini, gosip ini beredar keras, itu malah malaikat Jibril kadada turun, Allah kadada memerintahkan untuk menyampaikan wahyu. Jadi lalu masyarakat berada di dalam kebingungan. Cuma di sini di antara hikmahnya itu akan menjadi ujian juga bilang awak karena membedakan mana orang munafik, mana orang beriman nang lamah iman, dan mana orang beriman nang kuat iman. Jadi kesimpulannya aja orang munafik tadi nyata aja sudah kada pernah manahan montong bepandir sakahandak aja. Orang beriman pun nang lamah iman mudah benar tak pengaruh isu-isu nang kada benar tak umpat-umpat juga memandir. Nah, nang baik itu karena nang kawa dicontoh adalah orang-orang nang kuat iman. Nah, orang-orang nang kuat imannya kada pernah tak pengaruh pertama orang nang kuat iman itu mudah di hatinya baik sangka. Itu tanda orang kuat iman, mudah nang utama baik sangka. Jadi kada pernah umpatan menyangka jahat amunnya kada ada bukti nambah apa. Nang kemudian nang kedua orang nang kuat iman itu akan selalu menahan mulutnya daripada mengucapkan kata-kata nang kada baik. Jadi baik berzikir, baik membaca salawat, baik membaca Quran, aku kada hendak umpatan memandir nang kayak itu. Sebagai contoh misalnya adalah ada orang-orang nang kuat iman itu nang diriwayatkan di dalam hadis. Itu adalah Abu Ayyub Al-Ansari. Nah, nang bini Ummu Ayyub ini kadang pun memandir ke mana-mana tak masuk bagus. Cuma masih ada kurangnya apa? Lawan laki kada tahan ma'arif. Padahal amun nang lain lawan siapa kada hendak umpatan no komen sama sekali. Tetapi Ummu Ayyub di sini lawan berduaan Pak waktu di rumah tah. Wahai abahnya Ayyub, pian adalah mendengar gosip nang lagi rame wae ini. Anta pandir ya, cuma lawan orang kada umpatan memandir Bang. Tapatut tah. Kada hendak umpatan cuma di rumah kada tahan jatah pandir juga lawan laki nih. Nah, ujar Abu Ayyub langsung menyahuti. Nah, ini nang bagus kita perhatikan. Kabar dusta itu kalau kenapa maka pian tahu dusta? Karena permasalahannya ini kan kita kada denang tahunya. Peristiwa ini sabujurannya nang tahu apa nang sebenarnya terjadi cuma dua orang, yaitu Siti Aisyah sendiri dan Sofwan sendiri. Kan kada denang berkisah lagi nah. Kenapa maka datang Tadudi dah? Kada denang berkisahnya, Sofwan berdiam aja dan Siti Aisyah pun kada ada berkisah juga. Bahkan bebaya sampai ke rumah Siti Aisyah itu langsung merasakan awak panas. Jadi garing, Siti Aisyah itu garing. Jadi kada tahu apa-apa lagi badannya aja sudah bersalimut aja meriap dingin di rumah. Dan itu berlangsung parak sabulan, sekitar 29 hari parak sadangnya kalau telah parak benar sabulan kalau 29 hari garingnya Siti Aisyah. Jadi ujar Abu Ayyub tadi ujar Ummu Ayyub kenapa maka pian madahkan dusta kayak ini aja nah. Ikam hakonlah sudah balaki lawan lakonnya berzina. Kada ada betah menung kada hendak berzina kita ini orang beriman tahu aja sudah gananya dosa berzina ada betah manggawi. Nah kayak itu pulang ikam tahu kayak aku dah. Amun ada nang ngombe berzina kira-kira hakun kada aku kadanya hakun pangtian orang nang beriman kuat iman. Katahuilah wahai Ummu Ayyub, Aisyah itu lebih baik daripada ikam, Sofwan itu lebih baik daripada aku. Nah itu aja kesimpulannya. Jadi aku yakin bahwa itu kabar dusta. Walau aku kada tahu sabujurannya. Itu baik sangka dan cara berpikirnya kayak itu cara berpikir orang beriman.
Amun lawan orang baik-baik nang ka itu memangnya diri kita aja dulu dokor. Amunnya saurang bezinah orang baik kada bezinah apalagi saurang kada hakon manggawe orang nang baik makinnya kada manggawe orang nang lebih daripada kita. Dan itulah nang terjadi karena kepada orang-orang nang kuat iman. Cuma contohnya Saikong itu aja atau berdua laki bini itu Abu Ayyub. Dan itulah orang-orang beriman nang lain kayak itu juga. Barataan modalnya baik sangka, barataan tadi menganggap napa kada mau umpatan memanggil nang kada baik. Dan itu berlangsung tadi kurang lebih sebulan. Dan berita itu mengganggu lawan Rasulullah. Ujar Siti Aisyah, aku sama sekali kada tahu kejadian itu, kada tahu. Karena seorang garing bang, cuma di luar beritanya nang aku rasakan cuma sabuting aja, yaitu ada perubahan dari kelakuan Rasulullah. Yaitu Rasulullah itu kurang memperhatikan kayak biasa. Jadi paling-paling ujar Siti Aisyah kalau nya masuk itu batakon kayak apa kabar masih panas saja lagi sudah karena gawian Nabi pulang kadada nang kayak biasa kalau biasa-biasa lebih daripada itu bisa duduk dipusutiakan oleh Nabi diurutiakan itu ini kada ditakunin Nabi Siti Aisyah atau nang merawat sidin mama sidin seorang. Jadi mama Siti Aisyah Ummu Ruman, panggilannya tuh Ummu Ruman itu mama daripada Siti Aisyah, bini daripada Sayyidina Abu Bakar. Nah berdua lawan Ummu Ruman inilah di kamar. Lalu ketika aku melihat perubahan daripada Rasulullah, ujar ini kurang mesra wah sini nah. Ada apa dengan Rasulullah nah? Kada tahu juga, cuma aku rasa kada nyaman namun kayaknya nama mama pinangalih juga di kamar Rasulullah. Lalu aku bapak aja Rasulullah, bolehlah ulun minta izin hendak dirawat di rumah abah aja. Selama ulun garing, ujar Rasulullah silakan. Lalu dituntunlah dibimbing oleh mama. Rumah beparakan aja bang. Lalu dibawalah ke rumah Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Lalu dirawatlah di situ. Dan tadi kayak itulah berlaku kurang lebih sekitar sebulan. Nah, ketika kurang lebih sebulan tadi atau mungkin sekitar 28 atau 29 hari, Hanyar mulai merasakan sehat, empih, garing, empih panas awak. Di Madinah di zaman itu, bahkan itulah kebiasaan orang-orang Arab Bahari, itu kada mau ada WC di rumah, kamar mandi di rumah. Ujar atau kadanya kada patuh, rasa kada nyaman bila ada WC atau kamar mandi di rumah atau di parak rumah, itu merasa jijik, merasa kada nyaman, karena orang patuh barasih. Jadi ada pemandian dan WC umum itu di luar kota Madinah. Ngalih bener tuh lah, cuma orang baharinya kada kayak kita, kalau lah kada pangamihan kayak kita, kada pembahiraan kayak kita. Jadi ada di luar kampung. Jadi walaupun Madinah nang ada itu maksud Madinah itu aja iya seluruh masjid wajah ini tuh. Jadi nang di halaman-halamannya ya di WC-WC nang ada sekarang inilah disitulah WC pemandian. Jadi ujar Siti Aisyah ketika aku sudah sembuh aku hendak mandi. Nah lalu di binian pulang biasanya berganti bilanya di binian itunya ke situ malam, lalakian siang. Nah, jadi pada malam hari itu malam sebulan sudah tah. Siti Aisyah itu memanggil salah seorang nang akrab basapupuk lawan Abah Sidin, ngarannya Ummu Mistah. Seseorang perempuan sapupuk lah atau bakula lah lawan Sayyidina Abu Bakar Siddiq, ngarannya Ummu Mistah. Minta dangane. Nah, jadi dikiawakan Ummu Mistah ini mandangane Siti Aisyah hendak ka hammam, ngarannya adalah ka pamandian tadi tuh hendak bebereskan sabulan awaknya. Kada bemandian mentok garing. Nah, jadi emang kada mandi bastilah yang biasa di rumah sekadar mandi nang sadikit aja atau baudo bisa aja di rumah. Cuma mun hendak nang bastilah mesti ka hammam eta. Nah lalu aku diiringilah oleh Ummu Mistah tadi berdua kami berjalan malam itu. Tiba-tiba aja kada sing haja Ummu Mistah itu tajajak ujung baju. Lalu tarabah. Biasa aja kalau lah ngaran macam-macam tadi bangnya baju tapayar baju panjang tajajak tarabah biasa aja. Nah cuma waktu tarabah ini tanpa sadar tak ucap. Nah ucapannya Ta'isa Miftah, Ta'isa Mistah itu anak. Ta'isa Mistah itu ucapannya tuh celakalah Mistah.
maka anak saurang nang dilaknat gitu tuh, cuma kada bahasa model kayak gigiran bahasa kita kayak itu, nah celakalah Mistah. Nah anak saurang nah Mistah itu gelar bagi anak siden kalau ngarannya sendiri Auf kalau kada salah, cuma biasa disebut Mistah. Jadi nang mama disebut Ummu Mistah, nang abah Abu Mistah, kayak itu biasa aja sudah tak. Jadi Siti Aisyah takajud, kenapa maka kata-kata nang itu keluar? Kenapa maka kata Isa Mistah, celakalah Mistah. Ujar Siti Aisyah, pian jangan mencela Mistah, walaupunnya anak pian seorang dah, tetapi Mistah itu adalah salah seorang muhajirin. Dan dia mengikuti napa ngaranna perang Badar, salah satu tentara Nabi di perang Badar, orang-orang mulia. Jangan pernah pian mencela orang-orang mulia. Secara umum sahabat Nabi aja tuh dilarang, la tasubbu ashabi, ujar Nabi, jangan pernah kalian mencela sahabatku. Siapa aja tak? Sahabat Nabi mulia, apalagi nang paling mulia daripada seluruh sahabat itu adalah 10 orang nang dijamin masuk surga. Di bawah nang 10 itu adalah orang-orang nang perang Badar. Di bawah nang perang Badar itu orang-orang nang 4 perang Uhud. Kan gitu. Berarti Mistah ini salah satu daripada orang nang 4 perang Badar. Ini mulia benar di bawah nang 10 orang. Jadi jangan dicela aja memadahi, memarina lah. Nah, ada nang dicelanya Mistahnya bahasa bobo jualan Siti Aisyah nah. Ujar Ummu Mistah, ikam kada mendengar lagi kabar. Kamu kada mendengar berita apa? Ulun kada tahu. Nah, lalu dikisahkanlah oleh Ummu Mistah tadi. Aku ini mendengar Mistah nang menyambat. Sakalinya ada jual lalakian, sakalinya entah nang pamandir. Tak umpat jua memandir Siti Aisyah nih, padahal sapupu saurang juga nah. Anta kisah, dan itu kisah nang berat kayak itu tenang sampai jelasnya memadahkan berzina. Jadi celaka cuma, nah ini Ummu Mistah ini kada percaya, makanya tadi malaknat lawan anak seorang, celakalah Mistah, ini orang baik kemanakan kona ini, maka dipadahkan ini gara-gara katujuh bakakawanan tadi tah, bubuhan nang kada tapi ada gawian nih bakawan. Ini kayaknya kita bukan untuk menghinakan sahabat Nabi, nih karena sahabat mulia berataan. Karena seluruhnya nang sedang kita kisahkan ini pelajaran gesan kita. Supaya nang baiknya kita ikuti, nang kada baiknya jangan kita turuti. Itu aja, bukan untuk mencela sahabat-sahabat Nabi. Tetapi memang Allah dibalik semua ini nang maatur skenario-nya supaya jadi pelajaran sampai akhir zaman bagi orang Islam. Jadi karena kita ambil pelajaran gitu, kita tiru nang baiknya, kita tinggalkan nang jauhnya. Sahabat-sahabat berataan mulia, walau mereka salah tetapi mereka segera bertobat dan itu kada pernah terulang kembali. Cuma kita aja nang 2-3 kali salah baru tatap aja. Makanya jadi sejahat-jahat orang adalah nang mencela sahabat, padahal diri seorang jauh lebih jahat daripada sahabat berataan baik. Sahabat sekali itu lalu ditegur, lalu jadi pelajaran, lalu mereka bertobat, lalu mereka menjadi orang mulia. Ada kita nang kadang-kadang sekali, 2 kali, 3 kali, tambah pulang merendahkan sahabat Nabi. Ini nang jahat benar. Mendengar itu ujar Aisyah, aku langsung menangis. Itu kah berurang selama sebulan ini aku pada tahu. Aku jar Siti Aisyah kada jadi mandi tadi langsung buka bulik pulang ke rumah. Kayak itulah fitnah ngarannya nang luar biasa. Orang baik-baik, orang kada tahu apa-apa lalu dituduh dengan tuduhan nang paling besar. Jadi karena supaya kita mengetahui juga di antara tuduhan nang paling besar dan paling jahat itu adalah menuduh seseorang perempuan baik-baik dengan berzina tanpa bisa mengajukan 4 orang saksi. Jadi kada boleh. Walau kita melihat dengan kepala sendiri, dengan mata kepala sendiri kada boleh, amun kada mengajukan 4 orang saksi. Maka itu hukum Allah kayak itu. Dan ini karena sebab turun ayat-ayat yang ini di dalam surah An-Nur. Jadi seluruh kisah ini adalah asbabun nuzul daripada turunnya ayat-ayat di dalam surah An-Nur. Adapun nang kisah tadahulu tadi penyebab turun ayat-ayat di dalam surah Al-Munafiqun.
Jadi kayaknya bisa aja dilihat ya surah An-Nur apa isinya kata nah itu iya kisah tentang hadisul ifki ngarannya nih. Hadisul ifki ini al-ifku itu fitnah dusta yang tersebar kepada sebaik-baik keluarga, yaitu keluarga Rasulullah dan keluarga Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Dan mereka keluarga yang paling mulia ini nah ini yang mendapatkan fitnah yang terbesar yaitu dituduh berzina. Nah, tetapi kaina akan diselamatkan oleh Allah. Artinya Allah menjelaskan bahwa itu kada bujur, bahwa itu fitnah. Lalu samalaman ujar Siti Aisyah aku menangis. Kada ada lagi kada pernah ada sedih abah lawan mama. Ada waktu itu Sayyidina Abu Bakar Siddiq, ada Ummu Ruman ada, tetapi nang berdua itu berdiam kada kau babunyin apa-apa. Kada tahu napa nang diucapakan itu kada tahu kebingungan. Amun lawan anak nyata sudah baik sangka, cuma kayak apa dan anakku kada. Ya seorang kada melihat juga. Kan cuma di dalam hatinya tabang sudah anakku ini kada mungkin kayak itu tah. Cuma kayak apa hendak membela. Apalagi beritanya sudah terlalu tersebar kemana-mana. Jadi bilanya bepandir bilang ngalih juga cakap bahasa gitu biar aku bepadah kada ya dikaromputakan orang aja juga. Mana ada jurang maling mengaku kan biasa orang kayak itu tamnya sudah. Di sinilah nang kada kawa lagi dikisahkan kesakitannya hati Siti Aisyah. Nah pada esok harinya tadi hari nang ke-30 itu Rasulullah akhirnya naik ke atas mimbar tuntung sambahyang. Lalu Nabi naik ke atas mimbar. Lalu Nabi berpidato lah biasa Nabi ceramah mengajar kata. Di antara perkataan Nabi itu ma balu qaumin yu'dzunani fi ahli. Kenapa ujar Nabi maka banyak benar orang yang menyakiti aku dengan menuduh macam-macam kepada keluargaku. Padahal aku kada tahu di dalam keluargaku itu kecuali baik. Artinya aku kada tahu kada melihat kejahatan di diri Siti Aisyah jangannya belak-belakannya kayak itu. Selama ini nang ada baik, kenapa maka orang menuduh inya demikian jahat? Dan kenapa maka menuduh sahabatku nang kada ku ketahui kecuali kebaikan dituduh telah melakukan kejahatan? Cuma Nabi kayak itu aja Pak. Cuma orang paham aja beritanya bahwa sedang terjadi tadi fitnah nang besar kepada sahabat Nabi nang sangat baik Sofwan ibnu Mu'attal dan bini Nabi seorang nang paling disayangi Nabi yaitu Siti Aisyah. Nah pada waktu itu tadi berdiri salah seorang daripada Aus. Aus ini adalah daripada Ansar. Ansar itu Aus dan Khazraj. Nang ngarannya Usaid bin Hudair. Usaid bin Hudair itu salah satu daripada tokoh Aus sesudah Sa'ad bin Mu'adz. Jadi ada nang utamanya Sa'ad bin Mu'adz, nang kedua lah itu Usaid bin Hudair. Ujar Usaid bin Hudair, wahai Rasulullah, sambat aja nang orangnya. Kalau itu bubuhan kami, bubuhan Aus, kami akan membirisakan orang itu, kami akan menghukumnya. Kalau bubuhan Khazraj, sambat juga lawan kami siap saja untuk membunuhnya. Memang orang kayak itu pantas dibunuh. Nah di sini masih ada lagi nya sudah mantuk suasana panas. Berdirilah daripada suku Khazraj, padahal orang yang paling baik daripada suku Khazraj pimpinannya sendiri. Ancomanya belanya sudah nang kayane emosi, bano kadang-kadang nan kada kawa mengontrol lagi sarik nang bangaran Sa'ad ibnu Ubadah. Sa'ad bin Ubadah tokoh daripada Khazraj dan inya tahu bahwa nang dimaksud ini adalah Abdullah bin Ubay bin Salul nang berasal dari Khazraj. Nah, jadi walaupun ini orang baik, orang saleh, tetapi ya kada nyaman juga mendipadahkan bubuhan kami aja. Jadi berdiri belum ikam ini pangeramput saja. Ikam wani bepandir kayak itu karena ikam tahu bahwa ini orang Khazraj, jakanya bubuhan ikam kadanya ikam bepandir kayak itu Bang, membela kaumnya. Jadi ada rasa panas kayak itu. Jadi ujar nang ini melawan juga pulang Usaid bin Hudair ikam nang pangrambut. Ikam ini tahulah membela orang munafik, ikam ini munafik juga. Nah, makin bakal karasan lah padahal di hadapan Nabi. Di dalam masjid. Nabi melihat tangga itu tahu bahwa ini kada kau diselesaikan masalahnya maka turunlah Nabi ditinggalkan oleh Nabi.
Cuman ini nang perlu juga sahabat-sahabat bila sudah sampai kayak itu itu kada mau nang ditarusakan barataan mesti beristighfar, mesti minta ampun kepada Allah. Oh, aku tadi emosi. Lalu menyesal aja sahabat selesai sudah nang di luar. Nabi masuk ke dalam rumah Sidin, lalu dikiau oleh Nabi 2 orang daripada keluarga Sidin nang akrab lawan Nabi. Nang pertama Usamah bin Zaid. Ini nang mulai abahnya sudah berdiam di rumah Nabi, Zaid bin Harisah kan. Dan kemudian Sayyidina Ali. Dan minanto Nabi, sapupu Nabi, orang nang mulai lagi halus juga berdiam di rumah Nabi. Jadi orang-orang yang paling akrab inilah lawan Nabi, nang dipanggil oleh Nabi di rumah. Dan sementara jaka kita ini di luar, Siti Aisyah masih di dalam lagi lawan Sayyidina Abu Bakar Siddiq, lawan nang mama tadi menangis saja lagi Siti Aisyah di situ. Jadi lalu dipanggil oleh Nabi. Usamah dan Sayyidina Ali. Lalu ditakuni Nabi, aku ini hendak musyawarah, ujar Nabi, kayak apa pendapat ikam masalah keluargaku, karena sampai saat ini sebulan sudah persis ini kadada turun wahyu. Jadi aku ini kada kawajua memberi keputusan apa, aku bingung juga, aku hendak minta masukan lawan bubuhan ikam. Nah ini orang nang dianggap oleh Nabi paling dekat karena berdiam biasa sarumah lawan Nabi gitu, bahkan parak benar lawan Nabi keluarga Nabi. Lalu nang pertama berucap itu adalah Sayyidina Usamah bin Zaid. Ujar Usamah, wahai Rasulullah, pian tahu benar nangaran keluarga pian ya, tahu benar. Ulun aja nih artinya pian lebih akrab lagi, ulun aja nih artinya tak jauh sedikit pada pian tah liwar tahunya nangaran Siti Aisyah itu orang baik, kada mungkin ini mengerjakan pekerjaan sahina itu. Ulun yakin sudah kayak itu. Kemudian ikampang Sayyidina Ali, ikampang Ali ujar Nabi, lam Sayyidina Ali nah. Ya permasalahan ini ujar Sayyidina Ali kan kada kawa kita memutus nah. Bujur atau kada bujur tuh kada kawa. Cuma mun pian hendak selesai permasalahannya menurut ulun bibinian kada saikung wahai Rasulullah, pian aman berlarut-larut kene kada mau tuntung. Nah itu pulang pasukan Sayyidina Ali dah. Cuma jar Nabi, aku ini kan udah keputusan, aku hendak putus sama dicerai, selesai sudah kisah, cuma kan belum tuntas juga, bujurankah, kadakah, itu malah menimbulkan fitnah macam-macam. Ada Sayyidina Ali, maksudnya supaya Nabi jangan awur mau urus ini, jangan sakit hati. Banyak aja bibinian lain lagi wahai Rasulullah. Amun pian hendak nyaman, ujar anu kayak itu aja wahai Rasulullah. Orang yang paling parak lawan Siti Aisyah itu adalah pembantunya sendiri. Pembantunya. Kiau, inya nang lebih tahu. Bila nang paling parak ini sendiri sudah memberikan laporan, itulah nang paling kawa kita percaya. Nah lalu dipanggillah khadam daripada Siti Aisyah, bibinian nang selalu menyertai Siti Aisyah. Lalu ditakuni, ujar bibinian ini, wahai Rasulullah demi Allah, kada pernah ulun melihat Siti Aisyah berbuat jahat selama ini, padahal sudah sekian lama jadi pembantu Siti Aisyah. Ayo ujar Sayyidina Ali, bujur-bujur di kamu pandir, jangan ada nang ditutup-tutupi. Adakah gejala-gejala nang kada baik selama ini? Kada pernah ujar anu selama ini. Nah ulun melihat kesalahan Siti Aisyah sekian tahun sudah jadi pembantunya, cuma sebuting. Napa ujar Sayyidina Ali? Ulun biasa lagi apa ngarannya lah adunan tepung, gasan rote, mengamir bahasa kita ta. Lalu disuruh ulun untuk membeli sesuatu atau ambil sesuatu. Lalu ulun tinggalkan dan jaga akan dulu nih lah, jaga akan dipadahkan lawan Siti Aisyah tadi, jaga akan nak kamiran belum tuntung lagi. Ayo hajar Siti Aisyah. Lalu ulun tulak untuk hajat tadi. Sakalinya Siti Aisyah awur dengan gawian Sidin kada tajaga lagi kamiran tadi. Sekali bulik ulun sakalnya sudah habis dimakan kambing. Itu hingganya selama ini sabuting kesalahan, amun itu jar Nabi kada apa-apa aja, itu kada ada sangkut pautnya lawan ini. Nah kayak itulah artinya toh keadaan Siti Aisyah itu orang baik. Kan jadi artinya Nabi sendiri sampai saat itu kada dapat keputusan apa-apa nih, kayak apa juga menghadapi masalah. Akhirnya Nabi memutuskan untuk masuk, untuk mendatangi ke rumah Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Datangi menyubalah Nabi ke rumah Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Waktu itu Sayyidina Abu Bakar dan Siti Aisyah dan nang mama ada di rumah. Lalu masuk Nabi. Lalu kata-kata Nabi kepada Siti Aisyah, atau wahai Aisyah ujar Nabi, ikam sudah tahu aja melihat, apalagi melihat Siti Aisyah menangis luar biasa. Ikam sudah tahu aja berita nang tersebar di luarnya sudah sebulan. Dan aku sendiri kada tahu juga kenapa ini bujur kadanya.
Cuma menurut aku kaini aja wahai Aisyah, ujar Nabi, apabila ikam merasa nang dipadahkan orang itu bujur, nih ikam aja lagi nang tahu, maka segeralah bertobat kepada Allah karena Allah Maha Pengampun. Nah, sampai di situ kata-kata Nabi. Mendengar kata-kata itu ujar Aisyah, tiba-tiba aja seperti hilang baju mataku. Jadi emosi masuk nih. Pada tadi sedih, ada ini timbul sarik. Artinya Rasulullah sendiri kan kada membela aku juga, artinya si ini masih orang nang ragu-ragu juga, bujur kada bujur tuh. Kata-kata Nabi itu tadi, dan orang nang merasa bersih, rasa tersinggung lawan nenek, langsung ampe menangis, hilang ujar Siti Aisyah, baju mataku hilang entah ke mana. Lalu aku menoleh kepada Abah, bah, sahutiakan bah Rasulullah. Ada hendak bepandir saurang. Ujar Sayyidina Abu Bakar, aku kada tahu napa nangku ucapakan, kayak apa aku menyahuti. Lalu aku berpaling ujar Siti Aisyah pulang lawan mama, mak sahutiakan Rasulullah, artinya pian mempadahkan na ulun ni kada betah manggawi nangga itu. Cuma kan mama kada kawa juga kada wani bepandir, kada mungkin anak ulun. Itu perasaan kita bener aja, buktinya napa? Kita kada tahu tadi, kada ada nang tahu persis kecuali nang berdua itu sendiri. Jadi seorang walaupun kita baik sangka ya kada boleh pasti kada datang di mana kita tahu. Karena ini perkaranya kan setengah-setengah, jadi kita boleh jadi ya kalau pada orang beriman tadi mesti aturannya apa? Bepandir itu berdasarkan bukti. Memadahkan iya harus ada buktinya, memadahkan kada harus ada buktinya juga. Bila kada ada buktinya lebih baik berdiam aja kan kayak itu. Lalu ketika itu ujar Nabi sudah kayak itu, kata-kata Nabi Abah kayak itu, mama kayak itu, aku kada kawal lagi memikirkan kayak apa ini. Lalu ujarku kayak itu aja, nah demi Allah aku kada hendak menjawab apa-apa, karena seandainya aku mengakui, ini ujar Siti Aisyah nih, seandainya aku mengakui maka Allah tahu bahwa aku kada pernah memperbuat dan aku kada hendak berdusta. Seandainya aku kada mengakui, walau dan bujur memang aku kada pernah melakukan, gitu. Aku bujur kada pernah. Cuma siapa yang percaya lagi lawan aku? Jadi aku kada hendak bepandir lagi, kesarah orang aja lagi. Aku cuma hendak mengucapkan seperti nang diucapkan oleh teulang-ulang Siti Aisyah nih. Aku jadi Siti Aisyah hendak benar menyambat Nabi Yakub tuh juga kada ingat. Siapa kayak itu nah? Pahabisannya sebagaimana diucapkan oleh abahnya Yusuf. Itu aja keingatan dada. Karena itu kisah ada di dalam surah Yusuf, yaitu fasabrun jamil wallahul musta'anu ala ma tasifun. Kagenangan di situ aja lagi ta. Ketika kita berada di dalam ujian yang sangat berat, kita kembali kepada petunjuk Allah Al-Quran. Kayak apa gerang di dalam Al-Quran petunjuk? Ingat, bila kita dapat musibah itu nang bujur fasabrun jamil, maka kita bersabarlah dengan sabar nang baik. Wallahu a'lamu, dan Allah lebih tahu bima tasifun, dengan apa nang kalian ucapkan bujur kadanya pandiran orang ke Allah aja nang tahu sudah, sarahkan lawan Allah. Babaya tuntung ujar Siti Aisyah, aku mengucapkan ayat itu tadi, kata-kata itu, tiba-tiba terjadi perubahan, bergetar di awak Rasulullah dan taduduk Rasulullah. Itu tanda bahwa wahyu turun. Artinya kayak itu nabinya wahyu itu berat. Bilanya wahyu turun, bergetar tubuh Nabi. Lalu bila Nabi berdiri mesti duduk. Imbas sudah duduk maka dengan perlahan sidin berabah. Imbah berabah itu maka bercintip Rasulullah dan keluar paluh di dahi Nabi, walau di musim dingin. Keluar paluh kayak mutiara, genal-genal kayak biji jagung kalau bahasa kita. Kayak itu setiap kali Nabi kita menerima wahyu. Karena wahyu itu berat. Makanya di dalam Al-Quran tulisannya inna sanulqi alaika qaulan tsaqila, kami akan menurunkan kepada engkau perkataan yang berat. Itu maksudnya Al-Quran berat. Jadi sahabat tahu bilanya sudah maka itu Sayyidina Abu Bakar langsung mengambilkan salimut lalu disalimuti Nabi. Dan di dalam hati ujar Sayyidina Abu Bakar kayak kisahnya, aku paling takutan kada pernah seumur hidupku tegang seperti itu, karena nang aku takutakan adalah Allah memadahkan bahwa fitnah itu bujuran. Kalau bujuran untuk umat kayak apa aku ini amun anakku sekalinya bujuran. Mudahan kada aja pang muninya kayak itu aja lagi tah. Ada Siti Aisyah, aku kan aku takutkan apa-apa ujar Siti Aisyah. Pulang nang waktu itu aku tahu nih Nabi cagar dapat wahyu. Tetapi aku kada takut apa-apa karena aku merasa kada ada bersalah apa-apa.
Cuma ujar Siti Aisyah, nang aku kada pernah menyangka dan kada pernah berharap bahwa itu akan dari Allah langsung nang memadahkan aku bersih. Artinya ujar Siti Aisyah, aku merasa diriku ini kada pantas. Amun Allah menurunkan ayat khusus membicarakan tentang aku ini terlalu hina untuk diturunkan Al-Quran. Aku paling-paling kena Nabi tamimpi kah atau malaikat kah membisiki atau bahwa aku ini bujur. Cukup aja sudah bagi aku. Aku kada terlalu tinggi harapan bahwa Allah langsung nang akan memadahkan selamatnya aku, bebasnya aku daripada tuduhan itu. Cuma kayak itulah tadi Allah menghendaki. Lalu beberapa waktu Nabi tadi model kayak ranai tadi berkintipan, Nabi bergetar awak siden. Sampai akhirnya Nabi kita tenang. Lalu Nabi kita berpuat. Imbah sudah berpuat, napa ujar Nabi, absyir ya Aisyah, bergembiralah wahai Aisyah. Allah sudah menurunkan ayatnya memadahkan ikan bersih, itu tuduhan dusta. Yaitu tadi turun itu ayat di surah An-Nur. Nah, bacaannya ayatnya lah itu ayat 11 dan seterusnya. Innalladzina ja'u bil ifki usbatum minkum. Sesungguhnya orang-orang yang membawa kabar dusta, usbatun minkum adalah sekelompok daripada kalian juga. Artinya bubuhan orang Islam juga, minimal orang Islam secara zahir. Jadi terbagi kepada pertama orang munafik tetapi zahirnya Islam, yaitu nang dikepalai oleh Abdullah bin Ubay bin Salul. Kemudian yang taumpat-umpat adalah orang-orang beriman bujur tetapi nang masih lemah imannya pada waktu itu. Walaupun kayaknya banyak sudah bertobat menjadi orang nang semakin kuat saja. Di antara tadi nang sampat membicarakan umpat memandir, memadahkan dan belak-belakan. Jadi kayaknya ada nang secara isyarat bener aja, ada belak-belakan memadahkan berzina, ada nang belak-belakan sampai kepada berzina. Nah, orang-orang nang memadahkan berzina inilah kayaknya nang diperintahkan oleh Rasulullah untuk dihukum, cambuk. Jadi itu pulang hukuman orang nang menuduh berzina tapi kada bujur itu dicambuk. Dan ada 3 orang nang dicambuk. Tetapi malah Abdullah bin Ubay bin Salul kada termasuk di dalam nang dicambuk. Kenapa? Karena ini kada belak-belakan memadahkan berzina tadi. Kada mungkin selamat nang bibinian ini entah dapat lelakian itu, nang lelakian itu kada mungkin juga kawa menahan diri entah dapat bibinian nang anum kayak itu aja. Lalu di antaranya tadi ya Mistah tadi nang taumpat memadahkan Siti Aisyah berzina ujar. Walaupun ujar kayak itu cuma sampai mengeluarkan kata-kata berzina. Kemudian ada 2 orang nang lain. Cuma itu jadi pelajaran tadi gesan orang Islam berataan. Jadi ujar Allah di dalam Al-Quran, innalladzina ja'u bil ifki, sesungguhnya orang-orang yang datang dengan kabar dusta. Ifkun itu artinya buhtan, kadzib sama aja. Usbatum minkum, mereka itu adalah sekelompok daripada kalian juga, daripada orang beriman nang lemah ataupun orang nang beriman tapi pura-pura, yaitu munafik. La tahsabuhu syarran lakum. Nah, ini pulang Allah Ta'ala memadahinya. La tahsabuhu syarran lakum. Janganlah kalian mengira dusta atau fitnah ini syarran lakum, itu kejahatan bagi kalian, walaupun memang menyakitkan. Bal huwa khairul lakum, tetapi itu adalah kebaikan bagi kalian. Kenapa tadi maka ini kada baik? Kenapa maka dipadahkan Allah baik? Karena nang pertama itu akan jadi pelajaran. Jadi itu jadi tasyrik ngarannya. Jadi amunnya kada kisah-kisah nang kakaya ini, lalu kayaknya kita kada tahu hukumnya. Jadi dari satu sisi kejahatan tetapi di balik itu menjadi pelajaran. Di balik itu meninggikan derajat daripada Sayyidina Siti Aisyah dan keluarganya, keluarga Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Dan ketahuan juga pulang dari situ jelas kayak apa orang munafik, kayak apa orang beriman nang kuat iman, kayak apa orang beriman nang masih lemah, kayak apa supaya kita kayaknya nang mana nang seharusnya kita tiru. Jadi kesimpulannya seharusnya nang kita tiru ya kayak kisah siapa tadi Abu Ayyub Al-Ansari tadi, kayak itulah selalu baik sangka kepada orang beriman apalagi lawan orang-orang mulia.
likullim minhum maktasaba minal itham. Bagi tiap-tiap orang daripada mereka apa yang diusahakannya, dikerjakannya daripada dosa. Artinya sabarataan orang nang tak umpat-umpat memandir, baik nang blak-blakan menyambat bazinah ataupun nang dengan sindiran-sindiran bener aja, sesuai dengan kejahatannya masing-masing mendapatkan dosa. Artinya barataan karena dosanya. Walladzi tawalla kibrahu minhum lahu adzabun azim. Orang nang paling banyak andil di dalam tersebar fitnah, itulah nang paling ganal jua siksanya. Nah, ulama sepakat maksudnya nang paling ganal di sini kesalahan itu adalah nang pamulaan menyebarkan, yaitu Abdullah bin Ubay bin Salul. Walau inya kada dihukum cambuk di dunia, tetapi karena di akhirat inya akan mendapatkan siksa nang berat, yaitu di dalam api neraka. Laula iz sami'tumuhu, kalaulah kalian ketika mendengar pembicaraan itu, mulai kita nih mendengar pandiran nang kada baik tadi ta. Dhannal mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira. Nah, ini Allah melajari. Seharusnya ujar Allah orang beriman ini laki-laki bibinian mendengar nang kaya itu, nang pertama inya baik sangka, lalu jangan percaya lawan pandiran nang kaya itu, langsung ditolak aja. Kada mungkin. Nah, jadi kita boleh menolak kayak itu tah. Baik sangka walau salah. Baik sangka tapi salah itu lebih baik daripada jahat sangka walau bujur. Kan pas gue kalau jar ko ya kalau nang jahat sangka tah itu tetap dosa. Adapun kita baik sangka kada mungkin kita sekalinya dasar bujuran kada berdosa kita berpahala, tetap baik sangka jadi pahala walau salah. Nya nangaran sangka tadi kan bisa bujur bisa salah, cuma disuruh baik sangka walau salah, itu lebih baik daripada jahat sangka walau bujur. Apalagi jahat sangka sekalinya salah, apalagi sampai memandir. Arti sangka itu di hati. Nang lebih jahat lagi sudah di hati itu dikeluarkan pulang dimuntung. Nah, ini nang jahat benar. Makanya tadi 3 orang itu dicambuk. Adapun nang lain ya disuruh bertobat saja, beristighfar minta ampun kepada Allah. Orang-orang nang baik sangka tadi itu waqalu hadza ifkum mubin, ini adalah dusta nang sangat nyata. Kenapa maka nyata? Ya orang baik kayak itu. Di antaranya itulah langaran bazina. Itu jauh benar daripada perempuan-perempuan Arab bahari. Jadi kalau dikira itu bezinah itu kalau bahari tersebar zina, maksudnya bezinah bahari itu cuma terjadi di kalangan budak. Jadi budak-budak itu nang bisa berzinah, terutama pelacuran itu disediakan itu para budak. Nah, jadi itu bahari nang maksudnya ada perzinahan di zaman jahiliyah. Kalau bibinian terhormat itu sangat jauh daripada perzinahan. Dan itu orang bahari kadada. Makanya diantaranya itu Hindun binti Utbah. Hindun binti Utbah itu bini daripada Abu Sufyan bin Harb. Nang kisah maigut jantung Sayyidina Hamzah. Itu ketika sudah masuk Islam, sesudah Fathu Makkah lalu masuk Islam, lalu umpat berbaiatnya dahulu kayak itu bibinian bila masuk Islam lalakian kayak itu juga ada berbaiat kepada Rasulullah, itu ada di dalam surah Al-Mumtahanah kisahnya tah. Itu diantaranya berbaiat tadi supaya mereka berjanji kayak itu lawan Rasulullah. Kami berjanji wahai Rasulullah, nah dilajari Nabi lalu mengiringi, saya tidak akan menyekutukan Allah, tidak akan membunuh, tidak akan mencuri, tidak akan berzina, macam-macam kayak itu. Nah, ketika sampai perkataan Nabi, saya tidak akan berzina, itu Hindun bin Utbah itu langsung atazni al-hurrah ya Rasulullah, memangnya ada orang merdeka ini berzina? Bingung. Hindun tuh bingung, maka kenapa maka kita ini disuruh berjanji supaya jangan berzina, memangnya ada orang nang berzina, orang merdeka. Dan itu maksudnya orang bahari itu kadada berzina itu liwat rasa kada mungkin namun kayak kita nih hakun berzina. Dan itu orang bahari ada wahini kan lain kisah Bang. Artinya maksudnya nang bazina itu cuma budak-budak aja, amun orang merdeka siapa pun bazina. Dan maksudnya kakak itu aja, apalagi orang-orang mulia nang kayak Siti Aisyah dan lain-lain. Orang-orang nang bersih, orang-orang nang memelihara diri.
Laula ja'u alaihi bi arba'ati syuhada. Kalaulah mereka itu apabila hendak menuduh seseorang berzina itu wajib mendatangkan 4 orang saksi. Ini hukum nang dilajarakan oleh Allah Taala tamnya kada kawa kada usah bersusunyi aja sudah walau seandainya mata kepala kita melihat. Fa izlam yatu bi syuhada, maka apabila mereka tidak bisa mendatangkan 4 orang saksi, fa ulaika indallahi humul kadzibun, maka merekalah di sisi Allah sebagai pendusta. Maka mereka inilah yang akan dihukum, nang akan dicambuk. Ya tadi nang beberapa orang nang dicambuk tadi. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu fid dunya wal akhirah. Dan kalaulah bukan karena karunia Allah atas kalian dan rahmatnya mulai di dunia, orang Islam ini disayangi Allah sampai di akhirat, lamassakum fima afadtum fihi azabun azim, niscaya menimpa akan kalian gara-gara perbuatan kalian siksa yang besar. Dan cuma tadi Allah Taala bukan cari kalau orang beriman hendak malajari bener aja supaya kita baik kelakuan kita di dunia, baik kelakuan supaya nyaman kayaknya kita di akhirat. Istaquluna bi alsinatikum wa taquluna bi afwahikum, karena ingatlah ketika kalian saling menyampaikan pembicaraan. Nah ini nang kada baik tadi. Bila kita mendengar pandiran orang jangan mbah disambut jurong kasih to. Nah ini menyambut jurong kasih to jangan disatop aja sudah supaya jangan panjang. Bila nang kada baik dah. Wa taquluna bi afwahikum ma laisa lakum bihi ilm. Padahal kita ni kada tahu bujur kadanya. Nah ini pentinglah diingatkan dah. Bila kita mendengar apalagi mulai beritanya sudah ini ujar aja pang lajak kada tahu juga pang bujur kadanya. Cuma ujar si anu kayak gini itu disatop, jangan pernah ditarusakan lagi. Jangan tahan nih bujur, biasa akan nah apalagi nang kisah nang kada baik, maksudnya nang kada baik nih. Ada berita kada baik. Jangan kita sampaikan walau kita satangah ujar si anu juga pang kada tahu pang bujuran kada mbah pareh bapandir. Nah napa garang bahayanya? Nah ini wa tahsabunahu hayyinan wa huwa indallahi azim. Kalian mengira gawian memandir-mandir nang ujar-ujar tadi itu kecil, biasa aja ringan. Kadang-kadang sudah memandir kan ingat lagi. Tetapi wa huwa indallahi azim, itu di sisi Allah besar urusannya. Karena kita sudah merusak nama baik seseorang beriman. Nama baik orang beriman apalagi sampai sakit hatinya nang kaya Siti Aisyah tadi. Kada kawa diukur lawan apapun ganalnya dosanya. Nah itu ada di dalam sebuah hadis disebutkan menyakiti hati orang beriman itu sama lawan meruntuh Ka'bah. Itu satu riwayat. Bahkan ada lagi ulama menyebutkan sama dengan meruntuh Ka'bah 70 kali. Kada gagampangan tadi tuh kita memandir orang, sakit hati orang beriman tadi kayak apa? Jadi kita kira biasa-biasa aja berpandir kayak itu di warung, dudukan di pelatar, dudukan nyambati seseorang. Lalu orangnya sakit hati mendengar berita itu menyakitkan, memfitnahnya aja tadi gibahnya sudah luar biasa. Apalagi sampai kayak orang itu lalunya sakit hati wa huwa indallahi azim, itu gak benar urusan. Ada seorang sahabat Nabi, seorang tabi'in, itulah seorang tabi'in. Urwah kalau kada salah ngaranna adalah Ibnu Abdullah, Ibnu Amr Ibnu Al-As. Itu ketika Sidin tawaf melihat Ka'bah. Itu Sidin berucap, "Inna hurmataki indallahi azimah." Wahai Ka'bah, jar Sidin ini sambil malajari orang-orang ini ulama besar nah. Malajari orang-orang nang murid-murid Sidin. Dan lalu Sidin memandiri Ka'bah. Wahai Ka'bah, jar Sidin, inna hurmataki indallahi azimah. Sesungguhnya kemuliaan engkau di sisi Allah sangat besar. Ka'bah ini mulia benar di sisi Allah. Walakin hurmatal mu'min indallahi azam. Tetapi kehormatan orang beriman di sisi Allah lebih besar. Dan itu tadi menunjukkan, menguatkan hadis Nabi tadi bahwa orang beriman itu lebih mulia di sisi Allah, lebih besar kemuliaannya daripada Ka'bah. Dan jadi menyakiti hati orang beriman dosanya lebih besar daripada meruntuh Ka'bah. Padahal meruntuh Ka'bah kayak apa?
Nang ini nang kadang-kadang kita kada sadar tadi itu nyaman benar bepandir menyakiti hati orang beriman, baik langsung dengan kata-kata kasar rasa puas, sapala ya tadi sunyinya abang mohanya bayoko sambet tadi tak berhadapan rasa menang kita padahal kayak apa di sisi Allah. Kita sudah menghancurkan hati orang beriman menyakitakan hati nang boleh jadi 1 tahun 2 tahun masih kerasaan sakitnya hatinya. Nah, di sini tadi nang bahayanya kenal benar nih, terutama bagi kita ini untuk jadi pelajaran, jadi peringatan. Walaula isami'tumuh, nah Allah melajari seharusnya kalau kita mendengar nang kata itu, qultum ma yakunu lana an natakallama bihadza, kada pantas bagi kita untuk membicarakan seperti ini. Ini tadi contohnya kisah Abu Ayyub tadi langsung aja itu kada usah kita umpatan bepandir nang kayak ini. Itu orang baik, itu nyata fitnah aja sudah. Nah, itu baik sangkanya sidin tadi la subhanaka hadza buhtanun azim. Maha suci Allah, ini mesti dusta nang besar. Yaidukumullah. Nah, ini intisari daripada keseluruhan pelajaran kita ini. Yaidukumullah. Allah sebenarnya memberi nasihat kepada kita, anta'udu limislihi, supaya kita jangan pernah kembali memperbuat nang ini. Nah, jadi memang itu cuma sekali ini aja peristiwa sesudah itu kada ada lagi nang waninya menuduh-nuduh orang. Nah, cuma ini supaya jadi pelajaran biasan orang beriman sampai hari kiamat. Nah, lalu diatur oleh Allah kisahnya kayak itu tadi. Subhanaka in kuntum mu'minin. La misli abadan in kuntum mu'minin, apabila kalian orang beriman. Nah, lalu adalah pulang di antara peristiwa sesudah itu. Nangaran Mistah tadi itulah, Mistah itu tadi dicambuk. Ada lagi nang kedua ngarannya Hasan bin Sabit. Hasan bin Sabit itu seorang penyair daripada Rasulullah. Di antara penyair Rasulullah kan banyak. Salah satunya Hasan bin Sabit. Ada lagi Abdullah ibn Rawahah, itu penyair Nabi juga. Ada kemudian Hamnah binti Jahash, itu dangsanak daripada Zainab binti Jahash, ipar Nabi. Itu juga bibi, jadi bibinian saikong nang dicambuk salakian berdua. Kalau Hasan bin Sabit itu seorang penyair, itu diantara kelemahan penyair. Katujuh berlebih-lebihan. Penyair itu katujuh, syair itu kan biasa berlebih-lebihan. Nah, jadi katujuh pandir berlebih-lebihan itu diantaranya di pelajaran ulama kayak itu perhatiannya bahwa katujuh pandir berlebih-lebihan itu nang mudah mengeluarkan kita kata-kata gibah atau gosip tadi. Adapun Hamnah binti Jahash itu mungkin karena apa ngarannya itu Zainab binti Jahash itu orang yang paling kuat saingan Siti Aisyah di dalam Bemadu. Lalu nang ini nang mengambilkan hati lawan dang sanak tuh. Jadi ketika ada berita miring lawan Siti Aisyah, langsung seorang nang menyebarkan. Padahal Siti Zainab sendiri ada umpatan komentar apa-apa. Nah, jadi disinilah karena Siti Zainab bini Nabi, orang nang kuat iman kada umpat apa-apa. Malah nang mengambilkan hati kula nah dang sanak ini nang umpat menyebarkan model seakan-akan hendak menjatuhkan nama Siti Aisyah supaya dang sanak seorang nang jadi nomor 1 di dalam keluarga Nabi di antara bini-bini Nabi. Nah, adapun Mistah, ini adalah orang susah. Orang susah. Nang kada ada gawian. Nah, jadi pulang ini gara-garanya nih, kada ada gawian nih katujuh bepandiran menganggur, malah macam-macam pandiran. Jadi ini pelajaran aja, bukan menyambati menghinakan sahabat, supaya pelajaran kesan kita. Penyebab-penyebab yang bisa mengakibatkan tadi kenapa maka sampai terlibat-libat ini. Cuma kayaknya pulanglah di waktu dicambuk Mistah. Itu ada orang yang mencela, artinya ikam ini tak lalu-lalu jahatnya lawan keluarga Nabi. Orang itu ditagur oleh Nabi. Nah, ini pulanglah satu pelajaran. Jangan ujar Nabi, jangan dicela, jangan dilaknat Mistah. Nabi menegur menyariki lawan orang yang mengomentari kada baik pulang nah. Jadi memang tadi ini jahat kisahnya, lalu dihukum. Ada yang mengomentari mencela, malah ditagur pulang oleh Nabi. Napa kata-kata Nabi? Ini ujar Nabi orang nang pernah umpat perang Badar. Satu. Boleh jadi ujar Nabi la'allallah yanzuru ila ahlil Badar. Boleh jadi Allah itu memandang kepada perang Badar itu dan Allah berucap, ya ahla badrin if'alu ma syi'tum faqad ghafartu lakum. Boleh jadi karena Allah sayangnya lawan orang-orang yang umpat berjuang lawan aku di Badar, lalu Allah berucap, wahai orang-orang Badar, silahkan apapun yang kalian perbuat akan aku ampuni.
Jadi bisa terjadi kayak itu. Bisa aja, ini bukan berarti kita melemahkan syariat, kada. Boleh jadi Allah tuh ketika sudah sayangnya lawan seseorang, dan seperti contohnya Ahlul Badar, itu ampunan Allah tuh sudah disiapkan berdahulu. Walau inya mengerjakan dosa apapun langsung dihapus, mengerjakan dosa apapun langsung dihapus. Itu bisa terjadi kayak itu tah. Cuma kada boleh kita mengira diri kita masuk ke situ. Itu aja. Cuma kalau lawan orang-orang tertentu, kita bagus saja baik sangka lawan itu. Dan seperti misalnya tadi lawan sahabat-sahabat Rasulullah, lawan ahlul bait Rasulullah, lawan ulama-ulama nang dekat dengan Allah. Itu kita bagus baik sangka itu, artinya jangan sampai kita balik. Itu aja misal sahabat Nabi maka kayak itu kada boleh. Itu keluarga Nabi maka kayak itu orang alim maka kayak itu kada boleh. Boleh jadi mereka itu orang-orang yang disayangi Allah, walau mereka mengerjakan dosa bagi Allah siap sudah ampunannya selesai aja. Nang kita nang kada tanto, nah kayak itu nang bujur. Kita nenang hati-hati jangan menggawe, karena kita ini belum ada jaminan diampuni dosa. Ada orang-orang nang itu orang-orang pilihan sudah, bila ini menggawe dosa sudah. Kan misal ahlul bait Rasulullah itu di dalam Al-Qur'an apa ujar Allah taala, innama yuridullahu liyudhiba ankumur rijsa ahlal baiti wa yutahhirukum tathira. Itu sudah dipadahkan Allah kayak itu, Allah menghendaki mereka itu bersih. Jadi walau mereka berdosa itu ampunan Allah berdahulu langsung dilap bersih, langsung dilap. Kita nenang kada ada jaminan. Jadi bukan kita menghina akan orang itu, malah kita menghormati, memuliakan baik sangka. Itu tadi kenapa maka ditagur Nabi orang nang mencela Mistah. Kemudian ada sabuting lagi, Mistah itu karena orang susah dan kamanakan oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq, itu termasuk nang diongkosi oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq saban bulan. Jadi keluarga, nah ini pelajaran juga pulang tuh nang sugih-sugih, bilanya ada nang susah-susah, jadilah donatur tetap. Seperti Sayyidina Abu Bakar Siddiq saban bulan, dan misal kita ada bisan kamanakan nang susah sekolah di mana, seorang mau ongkosiakan itu bagus benar kayak itu. Ayo atuh hai kam sekolah masuk pesantren, kena aku memberi barang aja 300.000 kah sabulan nya kelas, setengah juta kah sabulan sama mampu kita, nang kawa 100.000 sabulan. Kayak itulah kisah di antara orang nang diongkosi oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq adalah Mistah ini. Lalu ketika sudah terjadi peristiwa ini sekalinya, malah nang ko ongkosi saban bulan ini nang paiyanya memfitnah anak kok, kan kayak itu dah. Lalu bersumpah Sayyidina Abu Bakar Siddiq, demi Allah aku kada hendak lagi beri duit lawan Mistah. Nah kayak itu. Lalu turun ayat Al-Quran, sambungan daripada nang tadi, itu di surah An-Nur tadi ayat 22. Wala ya'tali ulul fadli minkum wasa'ati an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah. Jangan sampai bersumpah. Jangan bersumpah, dilarang oleh Allah. Orang-orang yang mempunyai keluasan harta daripada kamu, bahwa dia tidak akan memberi lagi kepada keluarganya nang fakir miskin. Ada boleh ujar Allah, tatap aja bari. Jangan kamu bersumpah, aku bersumpah kada hendak lagi memberi keluarga nang fakir miskin karena kesalahannya. Apalagi nya sudah dihukum, sudah minta, sudah bertobat, sudah dilaksanakan hukuman. Wal ya'fu wal yasfahu, hendaklah kalian memaafkan kesalahannya, kemudian tatap aja dibantu. Ini aturan Allah ulang dah. Jadi kada ada istilah balas dendam tuh, kada ada. Kita kayak apa kejahatan orang, apalagi nya sudah dihukum dan sudah minta maaf, maafakan, bantuan tetap diberi. Dan ini kada saikung Abu Bakar Siddiq aja, banyak juga sahabat-sahabat nang lain walau kada sampat separah Mistah, tetapi tau umpat-umpat juga ada memandir, dan setiap orang nang mau ongkosi sama aku gin jan nang lain kada hendak juga lagi mau ongkosi si anu nya tau umpat-umpat juga mandir. Ini beberapa orang nang kaya turun ayat-ayat. Lalu imba itu lalu Sayyidina Abu Bakar Siddiq kada jadi. Bulan berikutnya pun tetap diberi silin pulang. Kayak itu tuh dilajari. Napa garang hikmahnya, napa manfaatnya ujar Allah taala, wal ya'fu wal yasfahu, hendaklah dia memaafkan dan mengampuni orang yang bersalah tadi. Ala tuhibbuna ayyaghfirallahu lakum. Bukankah kalian menginginkan diampuni Allah dosa kalian? Nah itu hikmahnya. Artinya ketika kita memaafkan orang yang salah lawan kita, itu balasannya kita pun kena akan diampuni juga oleh Allah. Kita nih hendak kalau supaya dosa kita diampuni Allah, biasa akan mengampuni orang lain.
Kan jadi mudahnya kayak itu kayaknya kita di akhirat tuh, ya Allah, ulun banyak berdosa, ampunilah dosa ulun. Ujar Allah, urang nang salah lawan ikam ampuni kadakah? Kada aja. Nya kada ku kada juga jatuhna mudahnya kayak itu. Kan jadi artinya jangan berharap ampunan Allah amun kita kada hakun maampuni orang nang salah lawan kita. Jadi maafakan siapa aja, apalagi kita merasa apa ada salah orang lawan aku, salah aku lawan Allah maka banyak beneran. Kan jadi lalu ringan kita memaafkan kesalahan orang nang sedikit dada ta, amun kesalahan aku banyak. Nah dan inilah penyebab kesalahan kita nang banyak diampuni oleh Allah. Wallahu ghafurur rahim. Nah kemudian dari sini tadi jelas sudah bahwa Siti Aisyah itu adalah bersih. Siti Aisyah kada bujur dituduh jahat itu. Maka sebagai terakhir sambungan daripada ayat itu tadi diantaranya Allah menjelaskan al-khabithatu lil-khabith, al-khabithati lil-khabithina. Artinya perempuan yang jahat-jahat itu hanya pantas untuk laki-laki yang jahat. Wal khabithuna lil khabithat, al khabithatu lil khabithin, perempuan-perempuan yang jahat itu hanya untuk laki-laki yang jahat. Wal khabithuna lil khabithat, sementara laki-laki yang jahat itu pun hanya cocok untuk perempuan yang jahat. Wat tayyibatu lit tayyibin, perempuan yang baik-baik itu adalah untuk laki-laki yang baik. Wat tayyibuna lit tayyibat, adapun laki-laki yang baik itu pantasnya untuk perempuan yang baik. Kan jelas tidak kalau sudahlah lalakian ibinian nang jahat cocok dipasangkan lawan lalakian nang jahat juga. Lalakian nang jahat cari bibinian nang jahat juga. Nang baik lalakian pasangannya bibinian nang baik, bibinian baik pasangannya lalakian nang baik. Ulaika, mereka itu orang-orang nang baik bibinian, orang-orang nang baik lalakian tadi nang pantas berpasangan. Mubarrauna mimma yaqulun, mereka itu adalah orang-orang nang bebas, lepas daripada nang dituduhkan. Artinya yaitu maksudnya orang baik itu adalah orang nang jauh daripada perzinahan. Jadi siapa lalakian nang baik, siapa bibinian nang baik. Lalakian nang baik, lalakian nang kada mau berzina. Bibinian nang baik, bibinian nang kada mau berzina. Nah mereka itulah nang berpasangan. Lalu kesimpulannya, ketika Rasulullah SAW itu kada menceraikan Siti Aisyah dan tetap berkumpul lawan Nabi sampai wafat Rasulullah, itu menunjukkan bahwa Siti Aisyah adalah seorang perempuan baik. Dalilnya wat tayyibatu at-tayyib, wat tayyibatu lit-tayyibin. Perempuan yang baik itu hanya pantas untuk laki-laki yang baik. Sekarang pertanyaannya, Nabi orang baik kada? Nabi orang baik. Lalu bini Nabi Siti Aisyah tatap lawan Nabi, bahkan dipadahkan oleh Nabi, Aisyah ini karena salah satu daripada biniku di dalam surga. Berarti orang baik pada Siti Aisyah orang baik. Itulah keyakinan kita Ahlus Sunnah wal Jamaah. Karena masih ada sampai wayah ini, yaitu di antara Syiah itu nang memadahkan kejahatan Siti Aisyah dengan dalil hadisul ifki ini. Padahal jelas-jelas di dalam Quran Allah memadahkan sidin bersih, sidin kada termasuk nang dituduhkan. Itu cuma kejahatan orang Syiah nang kada perlu kita umpate. Itu berarti Syiah nang sesat, nang memadahkan Siti Aisyah sebagai orang jahat, yaitu ada kusir, artinya toh bahwa sempat melakukan perzinahan padahal jelas ada. Itu tuh dan buktinya tadi sampai kamate Rasulullah, sampai wafat Rasulullah itu adalah salah satu daripada bini nang ditinggalkan oleh Nabi nang 9 orang. Dan bahkan tadi dipadahkan karena bini Nabi di dunia sampai ke akhirat. Zaujati fi dunya wal akhirah, itu biniku ujar Nabi mulai di dunia sampai ke akhirat. Dan mudah-mudahan kita dikumpulkan lawan mereka itu, lawan Rasulullah dan lawan keluarga sidin, lawan bini-bini sidin. Nah ini penutup, ada sebuah pengumuman. Hari ini